Right, yn y fideo ola, ni wedi bod yn creu y graffeg ar gyfer yr logo, ac dyma fe fan'na. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nawr, ni'n mynd i gosod y graffeg fan hyn. Nawr, os chi'n cofio, mae cartref yn cael ei defnyddio ar gyfer cynnwys, a mae prif style yn cael ei defnyddio ar gyfer sut mae'r tudalen yn edrych. A dyma ble i ni'n rhoi y logo mewn. So mae angen i agor y prif style fyny. Nawr, ar ôl y background colour, ni'n gwasgu Enter, a chi'n gweld fan hyn mae'n dewis background image. Ni'n dewis hwn. Ni'n mynd i browse, a chi'n gweld mae logo gyda ni fan hyn gyda cartref a prif style. Tasech chi'n gwneud gwefan mawr, fyddech chi'n creu ffolder newydd ar gyfer y lluniau chi gyd, a ffolder ar gyfer fideos a ffolder ar gyfer sy'n. Ond ar gyfer hwn nawr, dwi wedi arbed gyda cartref a'r prif style. So, i'n clico ar logo, a mae'r logo nawr fan hyn. Os dwi yn clicio gorffen fan hyn, chi'n gallu gweld nawr, fe ddyle fe fod yn ddangos nawr gyda ni yn yr cartref. So, mynd i File a gwasgu Save. Nawr, fi'n gwasgu cartref, a chi'n gweld yn syth nawr, mae'r logo wedi cael ei rhoi mewn i'r cartref fan hyn. Nawr, yn y fideo nesaf, fyddai'n dangos sut i creu'r pennawd ac hefyd sut i gosod y pennawd mewn.